English words for programmers. プログラマー向け英単語。オーディオ、音声。audio, audio, audio, 作成者。author, author, author, 利用可能な、入手可能な。available, available, available, 回避する。avoid, avoid, avoid, バックアップ。back up, back up, back up, Vet, English, just ins and outs.